Иҳаҩсыз ашықәс, 2010-тәи ашықәс, ҳара ишаҳҭахыз еиԥшҵәҟьа ҳҽеиҵыхны аус ҳзымуӡеит, нас уи зыхҟьаз ҳара ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны жәлар, иара адунеи зегьы аԥырхага азҭаз аковид чымазара ҳәа иҟаз аҿкы абри ауп. Аха ус егьа иҟазаргьы, ҳазхьӡақәазгьы маҷӡам. Ҳара есышықәса ҩ-спектакльк, ахԥатәи алшарагьы анҳауа х-спектакльк анҭҳажьуа ыҟоуп, аха ари иҳаҩсыз ашықәс аҿы премиера заҵәык ауп иҳазҭыжьыз абри ачымазара иахҟьаны. Уи аспектакль еицырдыруа адраматург, америкатәи адраматург Артур Лоренс ҳәа изышьҭоу иҩымҭа «Вестсайдтәи аҭоурых» ахьӡуп. Ҳара ахьӡ маҷк иаҳԥсахит, ҳара Аԥсны иаҭоурых, иара иҟаз ахҭыс Аԥсны имҩаԥысуа, Аԥсны иашьашәаланы иҟаҳҵарц азыҳәан, убри аҟынтә ахьӡ ҳаԥсахит, «Амра анҭашәалак» ахьӡ аҳҵеит. Иара ишыжәдыруа еиԥш, иара адунеи аҿы имюзиклны иҟоуп. Ҳара амюзикл ашҟа иаҳмырхаӡеит, иаҳа адраматургиа, апиеса иашьашәалазар, ирымҳәои, атеатр раԥхьаӡа иргыланы ажәа ҳәа, ажәа ашҟа ҳхы ҳархеит. Иқәзыргылазгьы раԥхьаӡа лшьаҿа ихылгеит Есма Џьниа-иԥҳа ҳәа, дыжәдыруеит, амузыка аҭҵааҩ лоуп, лара атеатр аҿгьы акырынтәгьы дҳацхраахьеит, акырынтәгьы ақәыргыламҭақәа рҿы лыхәҭа алалгалахьан. Асоциалтә ҳақәа ҳхы иархәаны иҳаӡбеит акык-ҩбак апроектқәа. Урҭ апроектқәа руак сазааҭгылар сҭахуп. «Ишиашоу ицо аефир» ахьӡуп, абри Instagram ҳәа изышьҭоу асоциалтә ҳаҿы ҳара ҳсайт иаҵыҩуа ауаа зегьы, абри аҿар театр иаалоу актиорцәа, аиҳабыра рбиԥара инаркны аиҵбыра рбиԥара аҟынӡа иалахәу рызегьы, иашоуп, уи асцена аҟынтәи ирбоит, аха ани уара ухаҭа ари аефир аҿы данубо, узҵаарақәа иуҭаху, аниуҭо уацәыԥхамшьаӡакәан, иара идунеихәаԥшышьа еилукаарц ануҭаху, абри ахәаԥшыҩи ҳареи ҳаимадара мыӡырц азыҳәан, еиҳа актиор дзусҭоу еилкаара азыҳәан абри апроект иҳаӡбеит, дарагьы аинтерес аҵаны ицоит, ушьҭа акраҵоит имҩаԥаҳгоижьҭеи, ҳактиорцәа абжеиҳараҩык иахысхьеит. Актиор акыраамҭа ак ҟамҵаӡакәан дантәалогьы, ицәыуадаҩхоит. Абри аспортсмен иҽаназыҟаимҵалогьы, нас данцәырҵлогьы, арена ашҟоума, даҽакоума, ишицәыуадаҩхо еиԥш, абри актиоргьы убас ауп дыҟоу, есқьынагьы ихы ус адиулозароуп, есқьынагьы асцена дадҳәалазароуп, акы мҩаԥыслароуп. Уи анаҩс даҽа проектк ҳаҿуп, ҵыԥх нас иаԥшьаҳгазоуп, уажә сынтәа иҵегь ацҵара ҳаҿуп, асахьаркыратә аԥхьара ҳәа изыхьӡу. Уи атеатри иареи ус митәык еицәыхараӡам, аха ажанрла ихазуп иара абри аԥхьаҩ дызусҭада ҳәа усазҵаауазар, аԥхьаҩ еиҳа иуадаҩу жанроуп. Избанзар, егьа умҳәан, аԥхьаҩ имацара иоуп, ахәаԥшыҩи иареи роуп абри аенергиа зыбжьало, дызхьынҳало, ицхраауа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Убри апроект аҿы иҟалоит амонологқәа рыԥхьара, ажәабжь кьаҿқәа, ароманқәа рҟынтәума, аповестқәа рҟынтәума, акьаҿқәа ирылхны ацыԥҵәахақәа аԥхьара, нас ажәеинраалақәа, агастрольтә планқәагьы ҳаман ҳара, Аԥсны араионқәа рхы аҵыхәа есышықәса уи излало ала абарҭ аклубқәа рҿоума, асценақәа еиҳа иҭышәынтәаланы иахьыҟоу рҿы, хымԥада есышықәса ҳцаны ҳақәгылон, аха сынтәа зынӡа џьара ҳзықәымгылаӡеит Аԥсны аҩныҵҟа. Анҭыҵ аицәажәарақәа ҳаман Нхыҵ Кавказ, Краснодар, Урыстәылатәи аҿацәқәа рҿы хыџьара ҳақәгылараны ҳаҟан, «Ацынҵәарах» аспектакль, нас бзиа еицырбахьоу уажәшьҭа Аԥсны изымбац маҷҩуп. Убригьы ишаҳҭаху макьана инеиҵыхны идҳарбартә иазыҟамҵеит, уигьы нас ачымазара иахҟьаноуп, ишыжәдыруа еиԥш. Убри анаҩс даҽа фестивальк Урыстәыла, афестиваль аҿы ашәҟәқәа алаҳҵахьан, ҳазԥшын ааԥхьара, аха убригьы ачымазара иахҟьаны иалымҵгәышьаӡеит, аха уеизгьы ҳгәы каҳажьӡом, дареи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Уи афестиваль Урыстәылатәи аклассикцәа рҩымҭақәа аҳәаанырцә ишықәдыргыло ахьӡуп. Иаҳгарц ҳгәы иҭан «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» захьӡу аспектакль, даараӡа ибзианы ицеит, Шварц иҩымҭала иқәыргылаз ауп. Уи нас ишахәҭаз еиԥш авидео ацҵаны уахь ирзаҳшьҭит. Атеатр ахаҭа аҭыԥ Аԥснытәымла мацароума иара ауаҩԥсы, ҭыԥк аҿы амацара ихы изышьақәыргылаӡом. Аҳәаанырцә шаҟа дцо аҟара, аҳәаанырцә уа иубоит иагу, урҭ ари ҳара ҳахәаԥшцәеи, аҳәаанырцә ахәаԥшцәеи хымԥада еиԥшӡам, абра ҳара Аԥсны ҳахәаԥшцәа ишрыдыркыло еиԥш акәӡам уа ишрыдыркыло. Уи иара ҳара ҳхаҭа ҳамҩа ҳазқәу иахьынӡаиашоу уа иунарбоит еиҳа, уа еиуеиԥшым аҟазара аҭҵааҩцәа убоит, еиуеиԥшым арежиссиорцәа рбоит, аибадыррақәа рацәоуп. Ахӡыргара азыҳәан даара ибзиоуп, даара акраҵанакуеит ҳара ҳтеатр азыҳәан, акысгьы ҳтеатр иахыҵуа ижәдыруа фышықәса роуп, макьана ҳшьаҿақәа аихгара ҳаҿуп, иҵегьы анаҩс ҳаизҳарц азыҳәан, ҳаргьы ҳгәы иҭоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа абри ҳтеатр ԥхьаҟа агара азыҳәан. Сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз, ҳажәлар, Аԥсны жәлар иқәынхоз зегьы милаҭ еилых ҟамҵаӡакәан ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәыцқьара, ажәҩан цқьа. Шәгәы иҭашәкуа зегьы ԥшӡала, мышьҭабзиала шәахьӡу Анцәа иҟаиҵааит, агәыцқьара шәымазааит аԥсуа жәлар зегьы.